sotsiaaltöökabineti administraator kuuleb . hallo , kas litsimaja kuuleb või ? no ma aiman , et helistad õigel numbril , aga nii no. ühekülgselt ei tasuks küll meie asutusse suhtuda . no ma vabandan , aga . me oleme täiesti legaalne firma , nagu iga teine autoriteetne asutus . maksame korralikult riigimaksu ja osutame kõrgkvaliteedilist teenust . no ma vabandan , kui ma kuidagi teie asutuse au riivasin , aga vaadake , minu mõte liikus litsimaja suunas seetõttu , et sisu peaks ometi samaks jääma , ükskõik kuidas me seda siis ka ei nimetaks . Te eksite , härra . kui te meie asutuse põhimäärust oleksite , siis te niimoodi ei arvaks . meie filosoofia rajaneb mitte ainult seksuaalse rahulduse saamisele , kuigi ka seda näitajat ei tasuks alahinnata , kuid me kanname endas hoopis kõrgemat ideed . ja see on ? see tähendab , et meie teenindajad on nii-öelda sotsiaaltöötaja rollis . vaadake , ma ei saa nüüd päris hästi aru , või oleme ikkagi numbriga eksinud ? ei , ei seda mitte , te olete täiesti õigesse kohta sattunud , ärge selles küll kahelge . no mis te siis keerutate või tegelete te ehk preventatiivtööga ? no nii ja naa , ärge nüüd valesti aru saage . meie põhieesmärk on püüda koos hoida peresid . ei ole ju kellelegi saladuseks , et lahutuste arv on tänapäeval liialt suur . mis on tekkinud sellest , et pereisad ei saa oma tööga vaevatud abikaasadelt piisavat seksuaalset rahutust ? no hea küll , aga ikkagi , kus siin see filosoofia on ? no meie filosoofia seisnebki selles , et me püüame kodudes ära hoida skandaale , mis on tekkinud intiimsuhete pinnalt ja varem või hiljem lõppenud lahutusega . ma ei saa nüüd ikka päris aru , kas need teie sotsiaaltöötajad käivad kodudes oma teenuseid pakkumas või kuidas ? no mitte just päris , aga . no mis te siis vassite , öelge otse välja , kas teie majas keppi antakse või mitte ja paluks ilma selle filosoofia . kui te kepi all mõtlete suguakti , tulge siia , korraldame ära . ei , ei , mina ei tule kuskile . vaadake , ma olen töötu ja ma ei jaksa teile küll sellist teenust lubada . püha päevas , miks te siis helistate ? no vaadake , mul on teine probleem . ma nimelt otsin tööd . mis tööd teie siit leida loodate ? no teil pole ju valikut . eks ikka sedasama sotsiaaltöötaja kohta , kes nii-öelda lusti peal väljas . mis mõttes ? ei no , ma olen täielikult hämmingus . ma olen siin juba 7 aastat töötanud , kas sellist dialoogi pean küll esimest korda . muideks , meil on väga karm kord kõigi klientide soovid täita . no aga siin saab küll minu mõistus otsa . Öelge nüüd uuesti , mida te täpselt soovite ? kuulge , öelge , kas te ise olete ka nii-öelda sotsiaaltöötaja ? mina või ? no mitte just päris , aga no kui tekib ekstreemne olukord või kui põhitöötaja haigestub , no siis tegelikult olen ma ikkagi ainult administraator , ma ei tohiks üldse seda sotsiaaltööd teha . aga kuidas sa jätad inimese hätta , tuleb teine silmad pahupidi peas , higistab koledal kombel . no siis olen ikka hädast välja aidanud , jah . no te olete kahtlemata tubli töötaja . muideks , praegu on puhkuste aeg ja osa töötajad langes ka vanusega välja . nii et väga pikad tööpäevad ja aga ega ma ei kurda , tööd tuleb teha ihu ja hingega , nagu üks kolleeg tavatseb meile öelda . okei , aga vaadake , siinkohal saan ma teid nüüd küll aidata . kuidas ? no vaadake , ma tõepoolest otsin tööd , aga mitte endale , vaid oma abikaasale . oi , vaadake , ma olen ennast tutvustanudki . minu nimi on Aadu , kes teie olete ? Marta . no väga kena , Marta . ühesõnaga , minu abikaasa nimi on Jutta . Te olete teda ehk näinud , ta on esinenud televisioonis aeg-ajalt selles käsitöösaates , ma mõistan , et on see Õpime käsitööd ja ta õpetas seal kudu , mis teid mäletab . ah jaa , tema või , ja väga kaunis naine ja teda ma tean küll ja no nii nägupidi . ei , tema saaks siin kindlasti tööd , kui te mõtlete seda sotsiaal- . ja ikka sedasama , kus ikka kõvasti vatti saab ja ei noh , tööd ta ei karda , see on tema nii lapsepõlvevõistlus või nii . vabandage , miks te oma naisele sellist tööd soovitate , see on ju ennekuulmatu . no ise te ju ütlesite , et teie ametis ei ole midagi pistmist litsindusega ja et teil on , kuidas nüüd oligi , et teil on kõrgemad ideaalid . kuulge , vaadake , ma tahaks , et minu naine ka sellest kõigest osa saaks . või võtate te oma sõnad tagasi ? ei , ei , mitte mingil juhul , ei , mitte seda no, . ma lihtsalt mõtlesin , et . no mida te ikka mõtlete , saate aru , inimene on juba mitu kuud tööta istunud , raha ei ole , kõik kodus tühjade varastega . no öelge , mis elu see selline on ? no vaadake , te leidsite talle tööd , kasvõi noh , nii kuuks ajaks , mina ei tea , kasvõi asendajana või . oi , jumal , tulgu või homme päev tööle , tema siin küll nälga ei jääks . vabandage , mille nälga ? õigus ja noh , su
Aga teate, mul on üks probleem veel. Nii? Öelge, kas need teie sotsiaaltöötajad jäävad tihti asendaks? Püha taevas! Ei! Meil on Tartus on võetud väga karmid turvameetmed. Ja kõik kulud katab meie firma. Ei järge nüüd seda ka küll kartke. Meil on isegi Siim Kallase garantii olemas. Okei, okay. Teiga ma ei kaata katse vastu mini. Aga vaadake, on üks veel delikaatne asi. Vaadake, meie peredal lüüdeks on see, noh, mina ei saa lapsi, aga jäägu see meie vahel, eks? Oot sa loomulikult see, et meie töö ikka juurde. Väga tore, Marta. Ühesõnaga, noh, mina ei suuda lastetust üle jääda. No, ja siis ma mõtlesin, et oleks hiilgama vahva, kui saaks kõrval produktina ka ühe lapse. No, veel parem kui neegri lapse. Mis te sellest arvate? Aha, soov, või nii. No, päris ootamatu ettepanek, aga ilmselt teostatav. No, ma usun ka, tuleb ühte kleeti nii-öelda tillist tõmmata. Mis on ka? Füüsilist vägivalda. Ei, seda meil küll siin ei ole. Teate, me lüpsame niimoodi märkamatult tühjaks. Ja see on täiesti teostatav ja riski vaba. Ja teate, vajadusel leiame ka neegri kui vaja. Aga no, eks ma räägin sellest juba juttava. Stop! Ärge juttava küll räägige. Kuulge, vaadake. Vaadake, ma tahaks, et see oleks üllatus, et ta ise ka jäinuks, saad aru? Päris täpselt ei saa. No vaadake. No varsti on jõulud tulemas ja no mis oleks veel originaalsem jõulukink oma armastatud abikaasale kui üks süsimust jõululaps. Hallo? Hallo? Vabandage mind korraks, ma pean tabletti võtma. Hallo? Hallo? Nii, palun rääkige. Olge, võtate te rahusteid või? Ei, rasesurmis vastaseid tablette. Miks neid? Teate, meestega nii pikalt rääkides nagu teiega ma üllatavalt kergesti rasestun. Ja olen näegugi täiesti läbi märg. Ja see ei ole hea enne. Püha looja. Kuulge, ma pean nüüd lõpetama. Ühesõnaga, ajage asju ainult jutaga. Veenbidada oma töö ühiskondlikus kasulikuses, noh, mida peaks tõrkuma. Ja no, kindlasti meelitage ka palgaga. Ühesõnaga teate, et minu kui abikasa täielik toetus on olemas. Nii et tegutsege. Head aega. Nägemiseni. Issa, millised inimesi on maailmas olemas. Niukse jõulukingituse mõtles välja. Napis pääsisin. Noh, kulla naabi. Nüüd olete te mul peos, vaatame kaua see hoora abikas seal volikogus istub.